Ua cas ib hnub no twb tsis nco qab twb yuav tsaus ntuj lawm. Cov me nyuam, los peb mus tsev os, nej tseem yuav mus noj zaub qab qab zib hauv ko thiab los? Kav tsij los peb yuav mus tsev nawb. Niam laus, kuv tseem pom ib tsob nroj ntxim ntxim qab nyob rau tom no na. Niam laus, koj saib na, ntxim ntxim qab. Tsis txhob hais ntau ntau, peb cia li mus tam sim no, neb tsis mus kuv mus lawm nawb. Tos kuv thiab, tos kuv thiab. Peb kav tsij mus tam sim no tsam ib pliag kuv niam tsis tos peb, vim hais tias peb plaub leeg xwb, peb twb tsis muaj leej twg nrog peb ua ke li. Tos kuv, tos kuv thiab mas niam laus. Kav tsij tsuag tsuag, peb yuav mus tam sim no, tsam tsaus ntuj lawm. Niam laus, tsuag tsuag, tsuag tsuag tsam tsheb los na, tsuag tsuag na, tsuag tsuag, kuv niam, kuv niam, tsuag tsuag na kuv niam, koj tsis txhob lawv qab na. Tsis txhob txhawj txog kuv na, kuv yeej yuav pom kuv los kuv lawm xwb. Kuv ntshai heev li os, ua niam, tsam ib pliag tsheb los rau koj. Kuv mam los tom qab, tsis ua li cas. Ua cas kho kho kuv sab tes, kuv niam tos kuv thiab na, tos kuv thiab na, tab tom kho kho kuv sab ko tes na kuv niam, tos kuv na, tos kuv na, tos kuv, kuv kho kho kuv sab ko tes li os. Kuv los twb kho kho ib yam li thiab, kav tsij tsuag tsuag, wb kav tsij mus caum niam nkawd. Niam tij, ua cas koj ho mus sawv tom ntug ko na, koj tsis ntshai los koj mus sawv hauv plawv ko na niam tij? Niam ntxawm, kuv tsis ntshai os, tej no ces lawv yeej paub hais tias yus yog tsiaj yog txhu, lawv los lawv haj txawj zam yus kawg os. Ua cas kho kuv ua luaj li, kho kuv ua luaj li, kho kuv sab tav no heev li os kuv niam. Me maum, koj tsis txhob mus tom ko, seb na, txhob khawb khawb koj tej ko na, txhob khawb khawb, kav tsij nyob twj ywm tsam ib pliag ces muaj luv los ces peb ho tsis pom luv thiab los nrau koj thiab. Ua kuv niam, kuv niam, tsheb los, luv los, tsuag tsuag, ua tsuag tsuag peb yuav khiav li cas, kuv niam, tsam ib pliag nrau koj kuv niam. Ua niam tij tos kuv, niam tij, niam ntxawm, niam ntxawm, niam ntxawm, txhob ntshai os, niam ntxawm txhob ntshai os. Niam tij, ua tsam ib pliag ces koj poob plig tas los kuv tus me maum, koj puas ntshai na? Ua, kuv mas ntshai tag poob siab tas li os me maum, puas ua li cas rau koj me maum? Niam tij, es peb ho yuav mus rau qhov twg na niam tij? Kuv xav mas hais tias peb mus tom no no niam ntxawm. Ua kuv niam, kuv niam, tsam ib pliag ces luv los rau koj, txhob rawm mus. Tsheb no cia kom lawv rho mus kom tag tso peb mam mus kuv niam. Niam tij, koj tsis ntshai los niam tij? Kuv tsis ntshai os. Nyob ntawm no tos ib pliag tso peb yuav mus lawm thaj sab puag tid. Nyob ntawm no tos, yog niam ntawd los mus dhau no ces peb mam li mus. Niam tij, ua cas ib hnub no es tsis pom kuv ob tug me maum li os? Es kuv tus me maum thiab me Maiv Nkauj Ntxawm nkawd dua qhov twg lawm ua cas nrhiav ib hnub no tsis pom li na? Ua cas ib hnub no wb nrhiav tsis pom kuv niam nkawd li? Kuv niam thiab niam tij thiab niam hlob lawv dua qhov twg tas lawm os niam laus? Koj puas paub hais tias kuv ntshai ntshai na, kuv txawm tias tsis pom kuv niam thiab niam tij lawv tag li lawm. Koj puas paub tias kuv txhawj txhawj, wb poob zoo lawm, xyov wb yuav ua li cas. Tsis txhob txhawj, wb mus tsuag tsuag, wb mam li mus nrhiav niam lawv, niam thiab niam tij lawv mus puag tim tsev lawm xwb, wb mam li lawv qab. Ua, niam laus, Paj Nrib, Paj Nrib, koj sim xav saib puas pom kuv niam lawv. Kuv niam lawv dua qhov twg tag li lawm? Kuv niam, ua cas tsis pom nej li os? Kuv niam, nej dua qhov twg tag lawm? Ua cas nej tseg wb ob leeg nyob tom qab, wb nrhiav tsis pom nej li, xav rau qhov twg los yeej tsis pom nej li. Kuv niam thiab niam tij, nej mus dua qhov twg tag? Ua niam laus, niam laus, koj sim saib tod na, saib puas pom kuv niam lawv. Saib na, kuv nrhiav los qhov twg los tsis pom kuv niam lawv li. Koj puas paub tias kuv chim siab thiab tu siab heev li. Tsam ib pliag muaj neeg phem coj wb mus lawm na. Tsuag tsuag, tsuag tsuag ceev ceev, tsuag tsuag na, tsuag tsuag tsam ib pliag tsheb los tsuj koj no niam laus. Tsuag tsuag, tsuag tsuag ceev ceev na. Tsis txhob txhawj, tsis txhob txhawj niam laus, tos kuv thiab, tsam kuv tsis tau luag.